Kodi inu mukamati anthu akufunika ati apatse nthawi akoza chani? Chifukwa chimene tikungomva ifeyo each and every day ndikuloza nzala boma limene lapita lija. Iyayi anthu awawa amene analipowa boma lija lapita lija, iyayi lidawononga zinthu zambiri zidawonongeka. Funso ndionena kuti iwo 2019 kuti akapezeke ku opposition nchifukwa cha chani? Mesa ifo choti iwo samaononga zinthu. So there is no way munthu azibweretsa argument imene iyayi pano pazofunika nthawi chifukwa kuti achoka aja anaononga zinthu. Inu 2019 kuti mukapezeke ku opposition ndi mmakoza zinthu kuti mukapezeke ku opposition nthawi imene ija mesa chifukwa kuti ndinso mmaononga zinthu. Andi inu kukuchotsani 2019 kubweretsa achakwera tinali cholinga choti achakwera akoze zinthu zimene mmaononga inuzo. That is why boma la MCP litabwera lidangofikira kulowa mu office nkuyamba kugwira ntchito. Sanakhalenso ndi nthawi yoti aziloza zala kapena kumakafika parliament kumakalozana zala iwe mwakuti 67 billion mwakuti palibe. Iwo aja anangoona kuti zinthu zizi zimalakwika tizikoza bwanji. The same panopa ndi inu a DPP muli mboma. Tangopitani pa ground mugwire ntchito zimene zimazoona kuti nzolakwikazo mukonze. Koma zoti muzibwera panopa nkumatiuza kuti iyayi amene adalipo wanda amene adaononga zinthu. Inu nthawi imene mmachoka ndiri mudali mutakoza zinthu. Ngati inu mmakoza zinthu ndebweze muli mutaluza nthawi imene mutapezeka kunja kwa bukuma kumwebweze muli ku opposition. So zomabwera panopa kuwabweretsa ma excuse ena ake a nonsense. Zimene zozo ayi. Don't bring nonsense excuses kumatiuza ife a Malawi panopa. We are not fools. Ngati dzukanika chokani mbomamo. Ingovomereza kuti dzatikanika simple. Muloza zala MCP mpaka liti. Nthawi ikupita. Nthawi ikupita lowani mu office gwirani ntchito. Koma zoti muzikhala busy ku parliament kumangoloza zala iyayi mulipatse nthawi. And by the way mukamanena kuti inu mupatsidwe nthawi. Nthawi yoti muononge mukoze. Because munthu amene umampatsa nthawi ndi munthu amene akuonetsa kunena kuti excuse me, ndi munthu amene akuonetsa kunena kuti munthu chinthu chakuchikonza osati akuchiononga. Inu simunganene kuti tikupatseni nthawi kuti mukoze zinthu yeti sugar kukwera. Mukoza bojani sugar kukwera ndi mukoza muononga. Simunganene kuti mupatsidwe nthawi mukoze zinthu yeti kupezeka kuti magetsa kuzimazima. Mukoza kapena mukuononga. Iyayi mulipatse nthawi pano mwaikavali pakatundu wina aliyense andi katunduyo definitely akwera mtengo. Pamene popo mukoza muononga. Nchimodzimodzi munthu akupatseni njinga kuti mukozere. Njinga kuti yaonongeka chubu muri mumata chubu kwina kumuononga masipokosi. Ayi mwadula break. Iyayi mwapinda ma handle zogwirira zija. Tinene kuti pamene popo iniwo mukoza mukuononga. Ndi mukamabwera panopo kumene kuti iyayi tikupatseni nthawi. Ayi mutipatse nthawi tikoze zinthu. Mukoza chani? Ndi chani chimene chikuonetsa kuti iniwo mukukoza? Chifukwa zinthu zopitira kukwera mitengo. Kumene koko ndikukonza kapena kuononga. Panopa mwachotsa anthu, panopa mukufuna mukupirizade kuchotsa anthu mbomamo muri anthu achuluka. Pino koko nkukoza kapena nkuononga. Because anthu mukungu wachotsa but simukuwauza kuti tikakuchotsani inu tikupangani empower motani achinyamata amene muchotsedwa boma tikupangani empower motani kuti mukadzimire panoka. Palibe. Kumene koko mukukonza mukuononga. Panopa salary ma civil servants. Mwafikitsa kale pay as you earn. Mwafikitsa kale pa 30%. Mukukoza mukuononga. So tapangani zinthu zonena kuti mukoze zinthu osanena kuti tizivula pano iyayi mutipatse nthawi. Chinthuchi chikuoneka kale kuti chamba kale kukanikani. Ndeo tikupatseni nthawi. Zipindula chani? Mbewu ndi imene yakwerapo mpanoyi. Mbewu mudati muone pano pa mbewu yachoka pa 70,000 nkufika pa 140,000 mbewu yeniyeni yachimanga. 140,000. And yet alimewo so akakolola muzipita nkumaka options. Iyayi gulitsani chimanga chomwe changu. Munthu ndithu waunduna wake minister ukaima parliament. Nkumaka luza dziko. Alimenosa amene muli ndi chimanga gulitsani. Pano pa boma la gula chimanga chambiri ku Zambia. Nawo milengo imene iyi imene ikuyendera musimu kuyiona.
mbewu yachimanga kuchoka pa 70 udzafika pa 140,000 wina azikayima mpaliamenti nkumakauza dziko aliyense amene ali chimanga agulitsireko. We are a sick nation kwambiri. Ngati mukufuna zimenezozo kuti zinthuzo zizikhala moteromo, nthawi ndi inoyi mpanganizo kuti mbewu zitsike anthu agule kuti zimene mukufunazo pamawa zidzakwaniritsidwe ngati boma. Koma simungamangozilekelera pano pa mbewu from 70,000 kudzafika pa 140,000 chaka cha mawachi anthu akadzakolola ndiye muzidzawuza anu kunena kuti aya amene munalima chimanga kapena amene mumagula chimanga mavenda agulitsani pa mtengo wakuti. That is nonsense. Lero ndi zimenezo Kaunda kupitira kukwera mitengo, ferelezanso ndi kuti definitely apa pakwera mtengo kumene. Ndiye tidzakuoneni mukayima mpaliamenti bwebwe gulitsani chimanga. Ayi, that is nonsense.